Ule bafethu shop kunjani mamela before siye storyini ndifuna ukuxelela into if uyayithanda imali njengam mamela registerisha with EasyBet sebenzisa le link xa ufika kule ndawo ithi promo code uthi skelem50 sebenzisa code yam skelem50 uzofumana sign up bonus 50 rand la 50 rand ungahlala nephini game phaka EasyBet wenza imali khona izawezi spinayo mos sizibona mos ungaspina zawe 25 times for free. So ungalibali ke to register sebenzisa le link xa ufika phala ndawo ithi promo code uthi skelem50 basambele ke sin story mamela xa uwinile ungalibali sibhubhuza soyithula mali story time yibona mthithi basimpa igama lakhe nguSira. USira yawuthi sebhaye ezwide nayazi ke nani izwide likasi apha lento yonke otsotsi bapha nobumnandi ke buyafumaneka phezwide akho nto ingekhoyo. USira ukhuleleke ikasi linjalo ke ekhuliswa ngumakhulu wakhe wayenabo no-sister ke cousin nina niyamitha nithatha abantwana abashiya komakhulu hayi ifamily enjalo ke phakathi uSira agcwele abantwana abazali abekho bakhonza abanye abantwana. USira yena kuyo yonke le mpithizelo yenzekayo phezwide ii-drugs ii-gangsters intoni mntanam wafunda wayeyunivesithi wa-enroll e-NMMU wafunda ke phaa development studies wathi gqiba kwakhe waphuma kwenza i-postgraduate yakhe wathi wagqiba e-NMMU waye-Wits. USira wathi wazigqiba izifundo zakhe ke uphaa e-Wits nabazi mos abantu base-Eastern Cape waphelela eCape Town naye ke wongeza izitets wabheka eKapa wafika ke phaa wafumana umsebenzi wayipeya imali ezideki ngoba ukwazi usithengela indlu enkulu eyi-double story wanabona abantwana abathathu kulo sisi basempa igama lakhe nguSisi. Impilo kaSira yayimnandi ke ipholile isimple kodwa yonke into wayifuna wakwazi uyi-achieve yayingekho into yayishota empilweni kaSira ngoku ukuba athathe umfazi so wapropose kuSisi babeka usuku lomtshato wathi in 3 months time uyatshata. Yasondela ke imini yomtshato i-invitation sikhushiwe nevenue nelokhwe neekeki yonke into ibhukishiwe until one day atsha madama namanzi kwakushiyeka only 3 days ibe yimini yomtshato. Yazi mos xa kubhizi kulungiswa amaphapha phezulu neefowuni ziyacima so ifowuni kaSisi yayicimile aboleka kubhuti uba funa ufonela i-wedding planner ananana ke izinto apha ingathi akazibhukanga yho lo bhuti mos ngentliziyo ngenaxhala wayinika uSisi ifowuni. USisi ke wayithatha ifowuni wayifonela i-wedding planner ithi i-wedding planner hamba ndicela umfothele i-item uthi yashota ndibenothengisa ezirayithi hayi ke noSisi athatha isithombe khaxa hayi ke asearch i-wedding planner amthumela ipicture uthe before aphume kuWhatsApp wabona olove yho wacurious uSisi wangena kula message yho hayi ke uSisi wabona i-conversation kaSira kunye nenye colleague yakhe. Kule conversation ke uyabona bakudala iqhuba le nto yho uSisi ngenxa yomsindo wa-screenshota yonke la conversation wayithumela kwi-WhatsApp group yomsebenzi. Hayi ke yaba ngulowo welewele ethukisa uSisi uyandibhanqa ndenzihlekisa yho uSisi wathi wafuna lo mtshato bawukhanselishwa wathatha konke kwakhe nabantwana wayibetha wamshiya njalo uSira. Yho uSira yho wayebuhlungu yena ke uthi wayedlala nalo Sisi bangazimiselanga into engathi qha kukubawa nasemsebenzini ke khange kuphinde kube mnandi 1-2 kuthethwa ngale nto kaSira ubizwa kwi-meeting abuze kenzeke ntoni ananana. Nikhumbule ke emsebenzini akuthandwa ngumuntu wonke bathe abantu abangamthandiyo uSira phaa emsebenzini babona ikroba zayiphinde impilo kaSira ibe mnandi emsebenzini. Nomntu walaSisi wayiva le nto waya phaa emsebenzini yangulowo welewele mani kwakungasekho mnandi ngoku uSira emsebenzini kulapho ke wathatha isigqibo ukuba yaresigna. Hayi uSira waqalisa ugowa ke waluza ke neemoto nezindlu wathi xa ifuna nabantwana uSisi wangamniki access kabantwana yangulo petsu uwelewele. In fact yonke into uSira wayizama uyibhilda yonke le minyaka gone. AwuSira waba depressed man, he was out like ubomi babungenzi sense. One day uSira wayeroma around kweza zikrathu zaphaya eKapa wambona mani ba hayijonga uvithikile njengomjonga wambona bajonga yagoya muruka ayikhona ke enye tourist caba naye yayibona lento siyibonayo yasondela pha kuye yamncokolela yathi bamamela mfo mna ndiyipriest ndisuke eBrazil ndicinga uba ndingakunceda kule trauma kuyo. Yho lo msamariya ungcwele wamthatha nyani uSira wahamba naye waye eBrazil. uSira sithetha nje ngoku useBrazil uyarebuilda phana ubomi bakhe. Yho ubuzothini wena babungisisi? Do you think overreactile okanye uSira edeserve le nto?